Mój nan a moja mama stej twarjenje natwariłoj. Moja mama jo była z, kak da mi prajić, kočma. A wulki Wyršowcu měli. A ta stara mama jo, ten stary nan jo w wójnje wostał, a w 38 w wójnje wostał, a ta stara mama jo z wósym dźěćim sama tam pón była. A tajki wulki Wyršowc, tajki wulki Wyršowc, a pón hišće tam te piwo a če te pjane muže. A tam som ja wjele, wjele była a mój mama a nan, tej stej pón tam twarjenje se tam natwariłoj. A pón je, kak mje prajić, nachbarn byli. A ja som rady, rady, rady mojej starej mamje šła. A ta ćeća se tež wjeseliła, ta se ćeća, to som ja přišła, moja małka Fritka přińdźe. Ta se tež ćeća wjeseliła, zo som ja tam była, přišła.